Selâm aleyküm, sağlı seyircilerimiz! Efirde Haberler vaqtı, bugün programmamızda. Keriçteki facia, globalizatsiya neticesi, böyle fikirni prezident Vladimir Putin Valday klubınıñ plenar toplaşuvı ketişatında bildirdi. Devlet yolbaşçısı qayd etti ki, bu vaqia, bu em de içtimaiy ağlarnıñ tesiri, anda yaşlar içün çoqtan-çoq faydasız, kimerde ise havflı kontent darqatıla. Prezident em de Amerika Qoşma Ştatlarda yüz bergen facialı vaqialarnı hatırladı, anda Keriç faciasına oşağan adise olğan edi. Это значит, что все мы вместе взятые, не только в России, в мире в целом, плохо реагируем на изменяющиеся условия в мире. Это значит, что мы не создаем нужного, интересного и полезного контента для молодых людей. И они хватают вот этот суррогат героизма. Это приводит вот к трагедиям подобного рода. А героизму есть место настоящему в нашей жизни. И одно из направлений утверждения этого героизма – это защита цивилизации от язв сегодняшнего дня, одна из которых и важнейшая, и острейшая – это, конечно, терроризм. Qırımda matem. Episi bayraqlar tüşürildi, eglence tedbirler lâğu etildi. İnsanlar Keriçte elâk olğanlarğa yanalar. Qaza qurbanlarınıñ sayısı arttı. Daa bir qız tahliye etilgen vaqıtta uçaqta elâk oldı. Episi elâk olğanlarnıñ adları belgilendi. Soyadları cedveli Qırım Cumhuriyetiniñ akimiyet portalında neşir etildi. Deşetli qaza qurbanları arasında 15 talebe, olardan altısı çağına yetmegenler ve beşi oquv müessisesiniñ hadimleri. Elâk olğan ve zarar körgenlerniñ tuvğanları FSB ve Taqiqat komitetiniñ hadimleri ile binağa kirsettiler. Olar anda vesiqalarnı ve şahsiy şeylerni taptılar. Bu yerde bugün bizim mühbirimiz Enver Ablâziz çalıştı. O bizge böyle malümat berdi. Неравнодушные люди приходят поддержать родных и близких, возложить цветы. Приехали и депутаты Государственной Думы. Некоторых людей уже сегодня запустили в здание для того, чтобы они могли провести уборку и забрать личные вещи погибших и пострадавших. Qırım Cumhuriyet yolbaşçısı Sergey Aksönovnıñ fikrine köre, Keriç kollecinde atuv ve patlav teşkil etüvde şübeli insan böyle basqınnı bir özü yapıp olmaz edi. Akimiyet başı qoştı ki, elâk olğanlarnıñ ailelerine bücetten 1 million ruble, yaralanğanlarnıñ er birine ise 500 biñ ruble ayırılacaq. Cenazege masraf etilgen paralarnı da akimiyet ödeycek. Сейчас задача быстро все это сорганизовать. Похороны завтра в 10.00 начинаются, то есть как бы все на кладбище. Мы сейчас поговорили с Ольгой Николаевной, просят с директором колледжа, просят, конечно, всех похоронить компактно, то есть как бы будет, ну, будет центральная аллея, то есть как бы сейчас вот выйдут все на место непосредственно туда. С 2 часов начнут с документами приходить, оставлять на выдачу своих родных и близких непосредственно судмедэкспертизе. До 17.00 мы планируем сегодня все эти процедуры завершить. Уже один парень, вот мусульманин, по вероисповеданию будет похоронен в Ленинском районе сегодня. Уже сегодня все вопросы, связанные со вскрытием, сегодня все будут проведены. С понедельника начнутся работы по восстановлению техникума. Режим чрезвычайной ситуации не сняли, то есть, но в основном это обусловлено тем, что необходимо выплачивать денежные компенсации, выплачивать деньги. Сегодня вот все учреждения дошкольные и школьные образовательные взяты под охрану. Бойцы Росгвардии, вот в каждом 21 школа, 20 детских садов в городе Керчь, то есть как бы все охраняются без исключения. С 7 утра все доложились, что возле каждого детского сада, возле каждой школы вооруженная охрана То стоит. есть все работает, но Все все работает, защищено. Все работает, все защищено. Keriçke acele sürette Devlet Duma mebusı Ruslan Balbek Moskvadan uçıp keldi. O elâk olğan ve zarar körgenlerniñ soy-aqrabası ile subetleşti. Bu bütün dünyanı şaşırtqan umumiy belâdır, dep qayd etti mebus. Мы увидели ряд проблемных вопросов, касающихся и в обеспечении безопасности, и воспитания молодежи. Над этим предстоит очень много работать. Необходимо будет дождаться результатов следствия, чтобы определить все причины и обстоятельства случившегося, чтобы понять мотивы. Детей уже не вернуть. И, конечно же, нам необходимо сейчас поддержать вот всем обществом со стороны органов власти пострадавших, погибших. их родных и близких. И, конечно же, уделить необходимое внимание и вопросам безопасности, и воспитания наших детей. Rusiye Fevqulâde vaziyetler nazirliginiñ İl-76 uçağı yedi yaralanğannı Aqmescitten Moskva şeerine alıp ketti. Olarnıñ yanında MÇS hızmetiniñ Merkeziy avtomobil qurtaruv bölüginiñ mütehassısları, em de Umumrusiye tibbiyet merkeziniñ hadimleri ve acele ruhiy yardım merkeziniñ bir mütehassısı bulundılar. Olarnı Moskvanıñ yetekçi hastahanelerine yetkizdiler. Hastalarnıñ alını ağır dep sayalar, zarar körgenlerge ve olarnıñ ana-babalarına ruhiy yardım kösterile. Bunıñ içün Fevqulâde vaziyetler nazirliginde ruhiy hızmetiniñ 20 mütehassısı celp etildi. Endi dört yüzge yaqın insanğa yardım kösterildi. Bundan ğayrı gece-kündüz episi istekliler içün acele bağ çalışmaqta. Психологи МЧС России сопровождали процедуру опознания тел погибших, оказывали экстренную психологическую помощь пострадавшим и их родственникам, госпитализированным в больнице. В данный момент мы сопровождаем эвакуацию пострадавших в лечебные учреждения других городов России. Episi zararlanğanlar Keriç hastahanelerinden Rusiyeniñ başqa şeerlerine tedaviylenmek içün yollanıldılar. Olarnıñ transportirovkası basamaq-basmaq ötkerile. Böyleliknen Keriçten 24 insan endi başqa tibbiy müessiselerge yollanıldı. Umumen 45 hasta tedaviylenecek. Moskva şeerine endi eki sanaviatsiya uçağı yollanıldı, olar on insan ile uçtılar. Aqmescitte ve Krasnodar vilâyetine on beşer adam yetkizildi. Şimdiki vaqıtta Yedi Quyu qasabasında beş insan tedaviylene. На сегодняшний день в стационарах остается 44 человека. Средней тяжести 34, 7 крайне тяжелых, 3 тяжелых. Соответственно, часть уже было вчера транспортирована в Симферополь, 6 человек, вот сейчас еще 6 человек в Симферополь. И в Темрюке 4 человека с легкими травмами. В Краснодар уже переведено 2 человека с легкими травмами. И сейчас в Краснодар еще направляется 6 человек. Aqmescit şeer hastahaneleri Keriç politehnik kolleciniñ patlavı vaqtında zarar körgenlerni qabul etip, işlerini devam eteler. Böylece, aqşam çarşenbe künü saat sekizlerde cumhuriy hastahanege 16 yaşlı qız yetkizildi. Şimdi onıñ alı ağır, onıñ sınıqları ve çeşit parça yaraları bar. Qıznıñ artından da bir şok ve ağır alda bulunğan talebeni ketirdiler. Bundan soñ hastahanege daa bir qız tüşti, onı birden hirurgiya bölügine alıp kettiler. Şimdilik episi olıp hastahanege yedi genç tüşti. Episiniñ alı ağır dey sayıla, sıñır ve küçük baldır kemikleriniñ sınıqları, miy sarsuvı ve tende yabancı şeyler, episi zararlanğanlarğa kerekli yardım kösterile. В принципе, всех состояние оценивается как тяжелое, это как почти у всех сочетанные травмы. Значит, но последние две девочки поступили, мы их расцениваем как средней степени тяжести. Сейчас последние вот эти трое детей, которые поступили, они готовятся к оперативному вмешательству. Ну, по очереди мы их будем брать, оперировать, удалять оставшиеся металлоконструкции, там, ревизии нервов делать. Ну, в общем, детки все, конечно, достаточно тяжелые, пострадавшие серьезно. Qazanıñ tafsilâtları aqta mahsus mühbirimiz tarif etmege azır. Tünevin keç vaqıtta o Keriçten qayttı. Bu kadrlar bütün dünyanı şaşırttı. Böyle video internette az. PTU studentleri qorqqanlarından öz telefonlarını taşlaylar. Rastkelgen er bir insanğa qarşı atqan suvuq qanlı qatilden qurtarılmaq içün ösmürler beş metrlik yükseklikten doğru asfalt üstüne sekireler. Olar böyle deşetten qaçıp çıqa ediler, pencerelerden, qoralardan sıçray ediler. Taqiqat böyle facianıñ sebebi ne ile bağlı olğanını anıqlay. Tintüvler keçirile, şaatlarnı, qomşularnı ve qatil ile tanış olğanlarnı soraştıralar. Ne sebep olğanı aqta malümat şimdilik az. Yigitniñ dostları aman-aman yoq edi, o kompyuter oyunları ile meraqlana edi, silânı seve edi, deyler. Taqiqatçılar onıñ kompyuterinde bomba yasaluvı içün shemalarnı taptılar. Vladislav Roslâkov soñki sefer internette araştırğan şey, öz qolunen patlav tertibatını yasamaq edi. edi. Mektepte o üç balalarına oquy edi, facia yüz bergen kollecde ise onı müsbet taraftan tasvirley ediler. Ублюдки вот такие, которые так поступают, но главный вопрос, они думают, что они будут героями, это великими деятелями. Слушайте, все должны понимать и должны создать и образ, и понимание. Никаких деятелей не будет. Отхожее место должно быть на могиле таких людей. То есть, как бы это просто на самом деле глубокое убеждение. Все должны понимать, что вот тут существо вот такое лежит, которое совершило вот этот чудовищный проступок. On ekinci kalibrlik pompa tüfegini ve qaşqır atmaq içün 150 patronı satıp alınğandan bir aydan biraz ziyade vaqıt keçti. Bu nasıl maqsadlar ile yapılğanı bir kimseniñ aqlına kelmedi. Bu daqqalar avcı mallar satılğan tükânnıñ közetüv kamerasında qayd etilgen. Keriçlilerniñ çoqusı daa şok alından arınamaylar. Olarnıñ közleri ögünde ölü ve yaralanğan kursdaşlar, tanışlar, ocalar çıqarıla. Zarar körgenlerniñ cedvelleri diqqat ile teşkerildi. В списке пострадавших нет. Я спросила, что у него, что с ним. Ну, только подробное описание я расспрашивала, а в этом, в этом, том-то был. А очки? Говорит, очки остались на подоконнике. Adlarnı bütün gece seslendirdiler ve elâk olğanlarnı tanıdılar. Keriç sakinleri ise güller ketireler. Sarıp alınğan yerniñ çevre-çetinde hatıra memoriallar peyda oldı. У меня друг здесь погиб. Я был на работе, просто товарищ, друг позвонил, говорит, произошла такая трагедия, и все. Я сорвался сюда, приехал. Сочувствую всем родителям, их близким. Не дай Бог, чтобы где-то когда-то это повторилось. Tuvğanlar, dostlar ve iç te tanış olmağan insanlar öz saifelerinde fotoresimlerni neşir eteler, tefsirler yazalar, elâk olğanlarnıñ soy-soplarına taziyeler bildireler. Kollecde yüz bergen facia bir kimseni lâqayt qaldırmadı. Biz taziyelerge qoşulamız. Keriç, biz seniñ ile. Artek faciada zarar körgenler ve elâk olğan yaşlarnıñ tuvğanlarını qabul etmege azır. Bu aqta Halqara bala lageriniñ müdiri Aleksey Kasprjak tarif etti. Bala lagerinde yerler bar, mütehassıslar ise kerekli yardım köstermege tırışalar. Artek balaları ise Keriçteki vaqialarnı közeteler, çoqusılar qan tapşırmağa isteyler, kimer balalar ise para toplaylar. Разговаривали с Сергеем Валерьевичем, я ему сказал, что если в семьях погибших есть дети, и этих детей нужно отвлечь, то мы готовы принять в Артек с Министерством образования. И вот в этой связи, если такая помощь потребуется, мы готовы. Bugün Keriç politehnik tehnikumı ögünde improvizatsiya etilgen memorial yanında diniy hızmetçiler dualar oqudılar. Episi Qırım ibadethanelerde diniy merasimler keçirile. Em de zarar körgenler içün para toplanuvı ilân etildi. Yarın ise Qırımnıñ camilerinde cuma namazı devamında elâk olğanlarnıñ ruhuna dualar bağışlanacaq. Bütün Rusiye Qırım ile beraber yana. Episi şeerlerde hatıra tedbirler keçirile. Aqmescitte bütün kün devamında şeerliler hatıra stendine güller ketireler. Бросили такой огромный шар, в котором были, были металлические всякие штуки. И люди из-за него погибли некоторые. Правды все равно никто не узнает, как оно, что было, из-за чего он это сделал. Говорят, по сценарию фильма какого-то 90-х годов еще там полностью. Даже и библиотека так же само похожа. Все, ну, неизвестно. Этот человек играл в, в компьютерные игры, да, лично моя точка зрения, что действительно надо ограждать информационное пространство от еще незрелых умов. Это невозможно даже понять, как случилось все. Пусть выздоравливают те, кто жив остался. Пусть хоть в тех семьях вернется добро, и пусть они будут потом счастливы. Qırımda Keriç faciasına oşağan vaziyetlerniñ ögüni almaq içün iş gruppası yaratılacaq. Bu aqta brifing ketişatında Rusiye Federatsiyasınıñ prezidenti ögünde bala aq-uquqları boyunca vekâletli insan Anna Kuznetsova bildirdi. Bundan ğayrı belli oldı ki, bazar ertesi kününden kollecde dersler devam ettirilecek, amma olar başqa korpuslarda keçecek. Yaqında işçiler viran olğan binanı tamir etip başlaycaqlar. Будет создана временная рабочая группа с участием уполномоченных ведомств, исполнительной власти, представителей администрации и э, руководства Крыма для того, чтобы выработать точный перечень мер. В ближайшее время, конец следующей недели определен как срок выработки этих предложений, которые, надеюсь, вслед, впоследствии будет э, реализовано в полном объеме. Elâk olğanlarnen vedalaşuv yarın Keriçte Lenina meydanında saat on birde keçecek. Cumhuriyet akimiyetinde em de cenazeler teşkil etilüvi boyunca muracaat etmek içün telefon nomeraları berildi. Siz olarnı ekranlarıñızda köresiñiz, qoşma 7 978 909 11 35 ya da qoşma 7 36 561 650. Şimdilik bu episi malümat. Kelecek haberler informatsion programmasını qaçırmañız. Körüşmek üzre.